idem Vespasianus duo templa edificavit templum divi Claudii in Caelio Monte caeptum quidem ab Agrippina Claudii uxore sed a Nerone prope funditus destructum et templum Pacis foro proximum hoc templo in est cum Titus filius Vespasiani maior Iudaios vi quisset atque Hierosolima urbem illorum nobilissima del viset. In templo pacis servantur re sacrae, quas titus iudaiis victis ademit. In iis candelabrum aurium et mens aurata, quae in templo curo solimorum stabat, dubaeque argenteae, quibus iudaii convocabantur posqua imperator Titus morbo mortus est, senatus populusque Romanus arcum pulcherrimum. Divo Tito dedicavit, quin summa sacra via positus est. In parte interiore triumphus Titi de Iudaeis imaginibus illustratur. Ab altera parte imperator lauro ornatus curru triumphali vectus videtur. Ab altera milites candelabrum et tubas Iudaeorum ferentes. Domitianus, frater Titi minor, qui posteum imperavit, templum Iovis optimi maximi in Capitolio refecit, et domo Augustana in palatio edificavit, ut supra dictumst. Inter cetera Domitiani opera, memorandum est stadium in campo martio factum, ubi juvenes Romani cursu se exercent.